Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Murigale bw'Ensoko TV n'obutukobondo bya bw'obutukobo bw'eri tukegaria merongo ebere na gatatu asumutinyo karo mwaka bw'echile fwibere merongo ebere na gatano na ribono kugera kwa ribona kwa endero bya aseri tukorigima na ande gwikira boringe cyarwe cyinse isato cyaboro botukega kyuka enyoramo ya senchira y'ubwikira n'ubuna basike bayito bayaraganiriye asenchira erendo ngikigeme kwene kinankwe mwanyore aliagendera taya itira na bwiga yarachi kubwate tasanga so bwa maso botukobo abono gucyakirana gwikomwere wetera senchira yo mutanda gwekerera Facebook rwega sensemu ya YouTube Ensoko TV namba ya mawasiliano nigere isano na ibere isano na isatu isano na isatu isano na momara gatano mwero beka isato tusanga subwa meriteriane Ishmael Moger Asomo chakano botukoba bono ritukeri morioka magiga yomo waziri we wizara yobochenu Aden Duale komochomo gavana we county ya Nyamira Musinyaribo nganya gitari ya Nyamira rifaro ya gure nikobona Nyaribo ya sokire na komoche Duale ase amubolire ati yakoreta siasa asa mangana yobochenu ribagerio akana madeni ashaye county ya Nyamira ayuare shilingi 1 milioni inye chio wizara ekoborirwa Nyaribo kagukwana magiga yetaro yae ase nyagitari ya Nyamira nigo aene kiribuna chimashini chia CT scan X-ray dialysis ultrasound raboigo mammogram chonsi ni chichiraroro niko chire mamincha chire ase enyagitari eyo ne chinkwana cha Duale niko Nyaribo atebrenga mu waziri Duale niko atagete kubetire chimashini cha makabeso chichira che kore Maria omo Nyamira buru musekeito Stephen Nyarike Mbunde agotumanya asobwagari Nasigi karogie seneti ase omowaziri bobochenu Aden Duale achita segi karekyo na gotsebatene ni munenya gitari ya Nyamira rifaro nigo yagure asekeria ngomugavana bwe county ya Nyamira Musinyaribo tarenda se ministry na koya chimashini ao. But I have to say, healthcare in Nyamira has collapsed. And it has collapsed because of your governor. I want to be very honest with you. Dana kwanda kuimogichi equipment. Maanga mna nengo kwa kurudira chibando ega. Kuimogi equipment arabo amaripo amanya kwa mno kolega ya serivali. Ekiagala karo kuimogirie machine. Revenue ye machine yo 80% to yara se ajoja. Anyora na 20%. Ase engwana yoboiraniria nigo mugavana bwe county ya Nyamira Musinyaribo itukoria rero atarabe na sinyagitari ya Nyamira rifaro na gotara chimashini ao ase ratene ninga nigo Nyamira ibwa chimashini chisaine nebetereri herekorwa somo waziri bobochenu Aden Duale neringa chimashini echi chigo chekore gwasinjira ye makabeso igento korengana Nyaribo atebirenga nigo chira cheko bachikore Maria omo Nyamira so gwakanira chibese cyo bene. Otherwise, chi equipment ichmara gure na no sorba kwa na ke ebinto bire gabosa nginyari bata ikomo kerie bintesh ngina bosa nkara kwet munda de ne binto bire abya bosa kara renge ngakibire bya bosa ebintebi ekara kwa bisaine iri yemineti amanya ne bintebyo oyota manyeti ndwaro mu maete aka omubera arwariwe aho jaji wosini gikomi nyagetari akonya 20%. 80% ya genda somanyene equipment oitotamanyeti igona isingi gikomi omonta kana 20 chatigara no sibere chatigara izano isato chana chirora ariasha
gaukwanekere kyo nyaribo nigekere kiatebirenga siasa nigebwente ko bage kubekwa kando ase obokoreri bw'obonyagitari ase keria aboriri Aden Duale ng'anere biyatare gwikase county ya Nyamira erio kwenekeria gose chimashini echinchiro gose nchi ya Roro Agina ito taiti Igomi za Duale ni maite kwanga ni tune Senator Okongo Omogeni Ayengwana oja Nyamira na services inche collapsed Abantu ba Nyamira mbara complain ase ngwara yomo waziri w'obochenu Nyamira Donald Mogoi nigekere kyobo igo hamotakire Duale ribaga riokomocha ase county ya Nyamira igabwente gwakana madeni hayu are ase epima yobobweni ya SHA ase county ya Nyamira goikabonege kuboria ministry y'obochenu heba chishiringi chimilioni chiminye. In terms of refunds, we're the last in terms of percentage. Yes, we actually owed 454 million currently. And that's the amount we have already used, spent on drugs, services, and yet we are the last in terms of percentage. In terms of payments? Payments, we are number 6. Compliance, but refund, we are last. Can Duale tell us what interest he has with Nyamira? Lakini anene mono nkeringa mambika tukufulagia marioga yof tukufulagia marioga worth 100 million na marioga worth 100 million na tu anyoro kurukemsa tukonyora ikurukemsa asenge njuntu arosite sheria yitu na ndentu arosi agency yitu go supply marioga ku revolving drug fund. Stephen Nyarikemunde, Ensoko TV, county ya Nyamira. Asensemo yedemo kigayo mubunge wensemu ya West Mugrango Stephen Mogaka kuogererwa se amatanga ya muime ya Kenya SDR tukoria ijuma ime ensemo ye bunge eyo ime Nyamira ase keringa omubungo yo nigari gukwarira kibese kerengo kya ekere chibilioni 5 na ibere aretire kurwa se serikali enene nigo bono abakenya bakwanire bagukwara se ensemo ya Kenya nigo abanyamatuta abwoko bombo bakanire nga mbamwa kereti riogi na gotebabuna barabwo nigo bari magigaya magendero yo mubunge Stephen Mogaka nigekere kibo igoba mochira abantu au bagotume ko siasa erio ko mochereria ose ko mochereria omurai orobisi buna embonde agotumanya West Mugrango rero twaikiri bilioni 7 ni umane bachi barewe ekero twasene president enyegeta alieri yetezo sumwete Nyamira naba sokeret 1 billion egocha gukirie nyegitari ebebune Eldoret egere na inche nyore libaga lyokobeka igona iguntare ne chwasecho igonga na kaliye president to sabo nyegitari na igure aenda abantu bamangasenti mubeke igo ngaga Kenya makana matagiti magenderero matagiti bese mega yo mubunge West Mugrango moske wakire Stephen Mogaka wakirwa riogi asa matanga sensemo ya Kenya ase wodi ya Nyamatuta bunge ya West Mugrango ase moyegabwa matanga uyo korekana ichuma nigo egati ya bamenyi kurwa senseme ya Kenya beso kirina gotebanga mbare ngaroro ase kumwakira umubunge mubyarororo kumwakira riogi litobetie ekero twarenga matanga iga ayoyo minto musiria omugambio ito na aramwa tukabea buna aba nyechi beke nyoreke abantu barwete isiko chingonga bagakwana egento getarenge bo oyo minto Steve Richumbe otokoreire binte binge biya aiga sitoteneine wagachiro mochio aya chisukuru chionsi wagachire eyende yere mata rero gakare kobeke sola na beke gento gekobwate nkoba abantu bande bakaga nkoba ngage gochieserwa enkoba gokonyetangirare aina magenderero atokoreire kolera sana egekore ntu abakungu nindu tokoibora ekara tokoibora omwana oito ku Steve Mogaka
abantu bamana gocha kumurama nande kumuroma mwaye nyumba iga abakungu bake nyabisimba igo tokorera mono ase ngencho mono itaramwa nande abantu bari bachete igo bachete na abantu bari bande abakoyoito bari nabakoyoito bachite gosaliga iga bone njenge nare goteba abantu baitu buno munyamatuta na batote nene maega ya Steve agokinaro na boto goteba ngari chumbe yetu yakorire mirimo ase mirimo asama tukaya chira make amaino akorire mirimo yo gokumya igori chumbe yetu na boto maega yaye ntogotiga mukungu ande gwese orangaini wagenda saba wakachikura abasacha abamora mwezi onye moko chigwanjo mukungu kwa resiko chikobwate kabari bakachikura siko naje gomoko nganya no mukungu oyo bagukwanekere kyo nigo bamochire bokongu ase gati y'abanasiasa batumegete gati bamwakirete rio gyo mubunga RBC ase Kerianga nigaretire chibesa chinyinge chire shilingi bilioni 5 ibere gocha ase bunge ya West Mugrango hooligans korusiko abande korwa ase amakakare korugeta bakarwo korukiambere bakarwo korwa amariba mariba bakarwo banase abana basogete bamarehemu bakabareta bakaneji pass bakamenya goteba nga Steve osinyirwa maendeleo ntu no tole maega ya Steve nande gento kene jinale goteba amagendero narakorire egento gyokabwa abantu babeire kurumaega igo babwate kenyomba Steve nakibaga tenga tarakora magenderero era bogichibusamaro igagokora bogichora agagokora bonyamatari ndole igimeri Steve nageko gararo mugambi omuya twabate banga abantu baito no tomega ya Steve naba baito kurumoino twabire tokubabwati sia bagichora basamaro na indu twale gosabanga rero motobwati asama tukaya beira masini ni twarorira magenderero manene ulichimbereto ryatokoreire nigo komo batebire ngamba chikumoirania sentunda ya kabiri na goteba abantu batige koreta siasa sa magendero ye bunge ya West Mugrango n'abantu bari tukoigwete bwale ko itamega igabwete ng'abakungu mbarangainia eraundi y'abakungu bangainiete tigakuri y'abakungu baitu baba bari manga n'abasamaro mujo baje bako bachikura abagichora bako bachikura eraundi yeye omunyamututa gareki akitwate bari chumbe Steven Nyarike Monde, Ensoko TV, Kenyanya, West Mugrango, county ya Nyamira. Asa nsemu yenda bamenyi bensemu ye bunge ya Nyaribari chache bakorogwa na Daktari Joseph Mogendi Birundu nigo basokirie na kuorokyo kagachio kwa bogo chiaso mugavara we county ya Kisii policy mbarati kubwatikana ne nkwane yaye ejo abetka ukware chinga kicho kwena na chibaseri asensemu ya Nyaribari chache eyuase atebetebuna ekiyemo gya Jubilee nigo gikwete bamenyi abo nigo batebiribuna ayo na machaye go chiaso murwanere bwekerego kyoburayi bwense Daktari Freddy Matiang'i na babwatani bae asebaganiro mugavara simbarati kubasaba mabera gose bakanie bamenyi bensemeyo ya Nyaribari chache tibachi kumubwatesi se ensemo ya siasa. Thank you Asamalieta nkoroku Dr. Joseph Birundu oyo gotenekero kyobo jumbe bwa Nyaribari chache 2027 abagakabe bantarera ewodi ya Birongo andi nabana chaba bajubi ande bacha ko acha kukwana na baraburende tuiguanane ngati 2027 tukujara kuleto burani burayi buya yega saito lakini ringane eri muri asoka kuruhororo besides go support kunyara kurwana obukurumi bogendereta se constituency yaito kibese jeito twairuga iga kende nke ya koriru chi project expected president yero nchiga iga ejinde konye bako mungaina parate yo keumbu go chikemera parate yo kurumate iga ekintu gyoka twali gotebia abantu baito lemereria 2027 buna tokonya gwakero mwana itu Freddy Okengo Matiang'i na inje gaiga banginyore amen nyare gogorongi ya magana togendele constitution lande egento yo kanale gotebia governor Simbarati togo sigete you my friend na no monto ito we voted, some of us we voted for you, we supported you in all ways we could, but tigana na mangana Jubilee focus na mangana ODM. In fact, the moment you go na mangana Jubilee no enchikura jiri walo cha konyora gaiga ngosira jire focus na mangana ODM go korora buya nande ngenda ku advice so ageti gaiga oiche musigikani na machogo to kwa machogo ekura etiquette ya Jubilee omo support tutwaro mugabana okoro Ezekiel Ombaki
lakini oyo terigo so Jubilee focus on them nyagache kura bwechi kura intumuno munyalibali will support you will win but ni manyete nyasa origo kolingana na buna gwakorete gwachakire kurwani omwana ito chikura gocha konyola 2027 na mangana mako so inje nala yukangote yabantu baminto nande ngote yabantu baminta ase mwabita nali bali chachi kindly support ntotageti kobeka mujumbe buyeka egazi yaye nogocha na gosera abantu baito ko bangaina kibesa baito kabege to mubuko 2027 etoko motomanga mapema nchaka kwenda project je atige tugega na baba tongi baba monda jigenda ile tonyale gutabuki nandi ntotaitia mangana siasa amangana ekenyomba amangana akinga yoruete into 20 no munyali bali chachi egento togokora no kwagacha toso Jubilee 20 twagache e constituency yetu bune bwena gate biamono sana amarita nembe na rimose kurwa birongo ward nyali bali chache constituency o maile piti ato batebinga ki abakenya baito ase mwabeta we are very bitter ekarto kurage rwemechere mugusiyi munyali bali kuriyaga kitu akanya to huru ntu anya kurage rwemechere ntu anya kwa egwa binte bindi bya maranga mnara atubolete ebendera getu burto kurji miaka kutu atake to huru atu abwati kibendera munyali bali bwese sabeta kibendera leo tiyo Nige nyumba y'omukurati entangani kurwa sensemo y'ebunge ya North Mugirango imyanyamira ko bomo batebire gatia mugenderero mu bungo mukoro bwororo Joseph Kiangu yakorete ngakiarenga obisi nagoteba ngane ri buyere ni obisi erio akore gatia biria achagete ebyo bikwamete bawukwana imya ikonge niga bamenye abuba mu kiro mu bunge oro obisi Josh Nyamoko asugutekerania mugendero buya anene mono ase omukurati Steven Nyariki nayande amange gene abantu baminto twaitaberanire twachorire Kiangui kogenda bunge nigo enyomba y'abakurati 1 korwa se bunge ya North Mugirango nigo komo batebirenga nigo bagochya komwakere koko oyo kurigekero kyo bunge ase bunge ya North Mugirango Moske Joseph Kiangui ase ganga yaye yogochya kuirana na ndabisi ngaguna bagaka tito wanje rutoro kuna twagotire kiagera ntorororo togendererete gusiya abana baito bonsi na gusire amate kiagera ntora igase chinka ono igana gokire sana singinjuna renge meeting yo mwesimi wa Kiangui kurubukurati 1 nyairanga gesweswe Nyameko Kenguso bonsi baitabire ngantwe tobwato mwesimi wa Kiangui nando irire nere tokubekera chikure round yeye ikiagera antwe na bagaka turaga nibone round yeye twanyorire nga nigo toiranite maega twarorire ngo mwesimi wa Kiangui nga kiarenga ororo na tokorete michango akabeka gisukuru chipolitechnic na changerete ebinto byonsi buya bono naende twarorire nga mbuya toiranio mwesimi wa Kiangui egera agenda bunge taiba toigwana abanginaiga sagolia abanginero kambara bakwanda uchinyameko mataria yani parate iyo nonya na balimu boka bakwanda uchi skuru ya Nyameko primary wananunua kiatu kila mwezi lakini abangina toigwana ne ndu asomora iyo lira chiko bakago tobwatisi oratora iserie para tuko nyuma yake umuheshimiwa Kiangui otebire ngo cyare go tobwatisi abangina se twatebo yora tobwatisi na rutoremaga yaye bagukwana rero ase omochi oikonge nigo abakurati abukomo batabirenga nigo bakwinyora egasi Joseph Kiangui yakorete karare ngo mujumbe na kwera ase bire byabonega magendero taraikirani buboikirani ase omubunge ora abisi asenga kiye iga alikonya astomigire twarenga Kiangui yora tokonya Kiangui na rotorete nyaketali kerenya Kiangui yotokoleira mange buna torega ntuna basaye ba boda boda none shedi ndobati none master abe ko mututo igame lakini Kiangui yotorierere iranga wikira Jumaine weekend mabati ngo twakale uso no bakora njoyongo kwana no rwarusoe meeting yetu alenge ya Kiangui yombasa abakurati bonsi pi ba moitabire kogenda bunge guchikoleta mangana ali alengo kubitanga ni twanariti bokurati ntobwati njerende yonsi ndutoge kire kirasi ntobwati none banda stoko igamanjira bokurati to chandegete sana ande to chaire mono toiraniri maega togokwana twatebukira togokwana none barari kolindira kira
chikingaga chigo etanjira abu chigwata chinjira se chigwata ntuba kurati tingateri gocho ekereke kyo nigo batebire ng'a barabukomo nigo barachigotara ase nyomba y'omugusi yekoragwa na Dr. Fred Matiang'i ase omoske Joseph Kiangoi ererete ng'a noaracheko bakagotena korwa ase ekero ky'obobunge koruga abwo ndobwata omwana oito oyo okorokunaki Fred Okengo Matiang'i naki moroche ntutigatoberema enyomba yao nebembe nero okoigama abagusi tigatara isi minto twagacha minto na intwe ase ensemo y'omojumbe Joseph Kiangoi nigatebire ng'a nigo arachekoreta omochoko ase ebunge ya North Mogrango nyorega achikoegwa ribaga erio achikora igo bakura ati ndabatiga nyuma mubasoka na aya nyamogo beta mujumbe nero munomindeti ngorengo monene oyudie Nyamira otenkiango kaondo monene no jiabo mujumbe no jiabo gavana ninko igu so igo abantu baminto na bere igo tobwaterane omwaka oyo tuna tokwenda kujibosio egere ndento mochoko North Mogrango. Stephen Nyarikemone, Ensoko TV, North Mogrango, county ya Nyamira. Ekiombe gyokorenga chikampani ao echichikoena na chi insurance imense ya Kenya kia Insurance Regulatory Authority nigo gyakorera gosegiakorera matukani me yomuchobo songo erigosemia bagwatana ao ime county ya Kisii groyo byabo gotwara insurance gukwana ritikoria rero imense moyo kwena na mwegereo asabaremi ya Kisii ATC bakoragwa na Evans Kibagendi oyo mubabo bisabe kiombe kyo kya ira niga ererigoro ya mwegereo ayo arachikokonya abantu abubare abobwatani abuboigo bakonyora chini shware sasa semo yayo mokonyi bw'umutenereri bwobwererania ase kiombe kyo Joan Wanjala niko boiga rero byabo gotwara insurance abwase omokonyi bw'umukamishana okisi Central Joseph Mwangi boiga ne kiribunani gobona abananchi borogongo rwagusi mbache kubwatereria amaigeria yo yogotwara insurance. Okay, with insurance egangene nerinya twa nyare konyorana nebi n'abantu kuruchi sector mbalimbali bagusi kubaeresa nga omuhimu we insurance norori egere ebiasara byaito abana baito batagete education policy na maisha ne policy mbalimbali tunyare gotebya abantu baito bateke advantage egere banyare kugura chi insurance ekiagera boniga muligereria abagusi ntore maega Kisumu nere ranga ebwate abantu bagure chi insurance nyingi Nairobi nere bwate abantu bagure chi insurance around 76% inki turakore buna abagusi na intu tweranie enengo magana kitwatengetia toche gusia tokwane n'abantu baito na ende twarigere leaders korukore sector unono no tobwata abantu banatiga no tobwata abantu ba boda boda abantu ntwanya ba matatu koru moisonde ntwabwata abantu ba ntubwate BWD women youth ntubwata abantu ba abali mbonzi na twateba egere tubate ba korwa bagende gotebya abantu babese mekutano ntubwate DCC ntubwate ACC na chief ekere bagwate chibarasa chiabo batebya abana injinga mbia banyore insurance kiagere insurance igero paka none yengombe insurance paka ye pikipiki insurance paka ye chibando nyogosimeka chibando naboko oko insure nga nyenchi komera so insurance ge bwati product chinyinge igotogo tebe abaminto abagusiri batanyora libaga goikaga nga genda se obisi koso mtandao bwa IRA muligererie insurance obo muhimu wa insurance na onya mode tukumanya kende gions na omokonyara report yagere tonyare gufaidika n'abagusi about insurance from different both mostly public sector here including the office of the county commission so the purpose of this Bima Mashinani is just to ensure that we bring insurance knowledge to the people because we believe that knowledge is power. As Insurance Regulatory Authority, this is one of the platforms that we use to ensure that we promote
the development of the insurance sector. We understand that the insurance uptake is still so low, and one of the gaps that we noticed as an authority is that maybe it's just lack of proper knowledge and awareness around insurance. So we hope that by the end of this program in Kisii County, where we have met more than 320 stakeholders from different groups, we hope that they'll be able to spread the insurance knowledge even to other people. We hope that they'll be our ambassadors to ensure that people take up insurance and that Kenya shines, especially in matters of the insurance sector. Egati y'abanyaribari nigo baesokire nago tuguterari chinkwana cyakone turi chikuri igoro cy'umugavana cyuko yicyuko mukwana bube omwemsie bwe gwadi ibino gusaba atware amaskani go cyase abanyaribari boigo nigo bamo osenigo bamotegire omwemsie Steve Arika asoko gendera kubakolera amagendero nago tebabuna mbagenderere komoa okoboko na komochora. Simba must go. Simba one time. Simba one time. Steve two time. Steve two time. Adison Nyagundi Mukaya ijeno momenyo ibeno location. Igo tole no gukumia egiagere gento kiabete igoro. Amasago amona masimba. Igo kiarete tobosokwo bonene sana asomo ndogoro kwa munyaribari. Egero mwesimi wa Simba akoimuka bori asaba nyaribari ochaka kuramo mwesimi wa Steve Arika. Steve Ariko ye ari neteji para lakini Steve agutumia obongaini ya samo ete akonyira abantu bayibeno akomura matarani omwesimi wa Simba gacho tuwa mochora asobisi tari yaro cho Steve Arika omwesimi wa Steve Arika ajorira nabantu bayibeno location ochagire gukwana ngana yaro gochakochora gusenga gochakochorera abantu bayibeno gochakochorera omwemusie tayo gochorubeno ibeno location tu akorete nga amangana second tu akorete nga Steve Ariko kugamba ibeno ebinta akorire ibeno location bantu bayibeno mba kweba na ande gentaje taka sidi akaenda akachaka kuingirio mwesimi wa machogu akaroko mwesimi wa machogu moibi kendo kende ngeroro kwora kinga na saretie kera renge Ministry of Education inyore gento kero tare ko iru code rego procedure yare ko ba forward ya iru toko gikerie ngwana yo mwesimi wa Simba siko mwesimi wa Steve Arika asiko mwesimi wa majogo abanyaribari tobwatera namo boni gato mekiswango omwesimi wa Simba must go Arika kera bare wenge kurwanira na majogo chikura nyobwete majogo nenjerengiya tigamwa masikania yo no mugako bwenite gusikwa nando mugaka bwesige tutanya kura masimba Simba nyaga komorama amanya ngakura jya ngiyo nyaribari mwanjera nete boyo kura jya Simba njiko abanyaribari nyaga ndete ko unereria abanyaribari obabekero monda akarusi monda akatuguta oyabege torro boniga my friends iganga buna mutugekero tobo sayo sajinda na bara mutugute tayekende yose nabayo tatageti monyaribari esa igwa abantu banyaribari Simba nyore report ire very clear ntutageti manganaye tigai ari kichikura goche sako ri Kisii County nengari abaka mwe jenguru kuwili ara igura ro Steve Arika mindone vinga akolite lakini bone njire igo yonda gochaka kumurama Simba talinge njere ngia ntubana muna chichenisi etote Steve gendere gasi nengiyo bakora twago supportiri arafu ande toko tainga Simba one time machogu bosio amatiangi asa malita nkoro kwa roisa Steve Arika otokonyire binte binge ga Kisimba aso gwanja kwa musike akore gasi ya na ndine retokoirani Asaya bwatkene no bonchereri ase company ya Kenya Pipeline KPC negati gose shirika eryo rya mafutari ya serikali ya Kenya Pipeline nigo lyakoreirwe amonchereri yoboteneri magega ya serikali kurionia buno mosa kyoito Linet Kemuto agotumanye Company ya serikali eteneneta maguta Kenya Pipeline bono nigo yasoira soko boko kwa boteneneri botali wa serikali okorari oko nigo kwabekirwa se gazeti ya serikali asecha bayeri tuko ri Jumatano yo mukubyo yo aya niga ikeirwe maiga yo bongora bwokone wejishea ebirengo bye 55 tie company ye wotia seri shirika ryo monyene nonya nabo serikali ya Kenya nige bwate getariki ebirengo 35 yo boteneneri bwa Kenya Pipeline Kamban
Serikali nene nigo yerete getambukiro giokonie company eye asekeria goteba buna nigeganeti obwaito obonge bwe company rikari asara yabeire gekonyora inse yoboteneneri bwe serikali are nayo nigo boigo yatebire buna nigo baonirie Kenya Pipeline Company korengana neri chiko ria Privatization Act omwaka bwe 2025 korwa semese yeto yobonsoreria bwegeta seni gensoko erietariane Linet Kemunto Yamano mwanchumo rigereria asogo chore nsoko TV burusu mugusina bwe kubwatia mu yasenjira yo bwikirano no wikiraga buno to wikira mwerio ase elia rero bari baina kiana amariyo gine chibichenko gochira asenjira erendo ngenga muna Brian na Chaka Felista Kaberi amo na Barnabas ngokuganiriro botuko byeretriane Ishmael Mogere